Yanambia, Hajara hamledjeza nkandu. Hamwambia, إذن لن يضيعنا الله. Hajara hareponde, hamwambia, إذن لن يضيعنا الله. Enda zaho. Reka 10 ans, reka 20 ans, reka 50 ans. Mdrumshe ukana besoin ne mdrumme, ntsina haja nizo. Mdru andza undrembe ndru yale hunu kapvatsi, ntsina haja nizo. Ye pvanu ngamdjo ka ulaladje, ntsina haja nizo. Eka pvwana udja nyama shani uwa, ntsina hata fikira djizo, randzi Mngu nde yahwambia, baki Mngu kana uri rantsi rangamie. Enda zaho. Enda, enda, assalamu alaikum. Mungu katsurilisha rafa pvanu. Rangu Mungu nde yahwambia, je suis tranquille. Allah, quelle confiance de Hajar. Quelle confiance envers Allah subhanahu wa ta'ala. Imaginez confiance ya mdzadze Hajar. Nona mumnike noti Hajar. Mdru ndo kana confiance sha inu. Ha! Bo Hajar. Pvanu mdru wona mba twama ya mbapvi, sha hata, hata, hata. Pvanu mdru wona mba twama, mbapvi mdru akana confiance akana na mba twama. She hata, ye hata, hata. De désert, tsi shahula, tsi madji, tsi mdru, tsi mba hindru, tsi hata, tsi nyumba. Namna mwena mtiti. Hamba, إذن لن يضيعنا الله. Hamba kavu mtru, hamba pvo basi Mngu kana urilisha rangamie, karitsopotea wala karitsola hasara pvapvo. Enda zaho. Baki Mtrume Ibrahima, pvo yasa yaroha yendo zahe. Henda hata ho ndziani. Mtrume Ibrahima, ngodjuwe matsozi. C'est pas facile, hein? Mtrume Ibrahima yafanye. Mtrume Ibrahima hawarantsi, ngwendza henda hata ho ndziani, Mtrume Ibrahima harida himi. Harida himi. Angalie désert ile. Désert. Mtrume Ibrahima himi, angalie désert. Angalie mna nguo ya muhantsi hule ya mbale djuwe mwana ni mdrumshe alo hula. Mtrume Ibrahima hadjuse mihono. Mtrume Ibrahima hadjuse mihono. Hadjuse mihono dja. وإذ قال إبراهيم رب. Ndo wakati Mtrume Ibrahima yawomba Mwenyezi Mungu. إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Nde dua ya handani Mtrume Ibrahima yawombao. إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. E Mnyezi Mungu mtukufu waumbe dunia. إني, hakika mimi mdrumwa waho Mtrume Ibrahim. أسكنت من ذريتي. Tsihantsi ye mwana, ni mdrumshe, tsiwalishi mdrumshe na mwana. بواد, harimwa désert, غير ذي زرع. Watswata mndri, wala shahula, wala mbendru ya hula. Tsi madji, tsi shahula, غير ذي زرع. Kapvatsi hata mba hindru ya utsowala, au mndru yale, hata mndri, wotsobwanda le djuwa kapvatsi. Yeke mvua ido unya pvala pvo basi. Ye mvua yehinya, emba ngo ila ngelo wao, c'est fini, ngwadjo ufa pvala. Pvo eramba upepvo, emba ngo ila ngetsu ngoro, apvo basi, hadisi isi. عند بيتك المحرم. Tsiwahantsi, oharimwa ye nyumba yaho yahe ya Al-Kaaba. Uko ndo pvalo, ya Al-Kaaba, pvo rakedja waho hata ila wakati iyo. Sha pvo ibwanda ya hontsini. Yapvo ngiyo hontsini djau, pvontsi. Mndru katsuirambua, mpaka idje iwashiwa, Mtrume Ibrahima ngudjo kodja dje iwahe. Yewa, Ibrahima ndedjo kodja iwahe. Daina ndo, daina mna mwana wa pvahara wala Ismail. Udjo kodja wahe Al-Kaaba. Pvala Mngu haka upveha Hajara hula na Ismaila, ili Mngu yende yaripangiye ye hedji, ili ridje rende rado hedji. Non. Mdzadze Hajara, félicitations, notre mère Hajara. C'est toi le missionnaire spécial. Allah, il t'a envoyé avec ton fils pour préparer le Hajj. Oh là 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 là. Ngo haka upveha bo Hajar, ndawe ne mwana we Ismail, mwende mwari préparer ridje rido hedji. Mwende mwari préparer ye nyumba idjoka udja iwahwa yapvo. Ibrahima ngudjoka udja iwahe. Ne mna mwana wa mbahara uwo. Wendo wa préparer madji ya Zamzam, ondro wadjoka udodjo hedji ho weheno. E madji yao ngandzo yadje duniani. No kayatsi. Hajara ba nde mna mwana, ba nyi nde mdjoka nda mwatowe madji ya Zamzam yao. Henda ba wende djoka udja na Swafa ne Marwa udo henda no, udja wandru wadje wado fanya manda we henda Swafa ne Marwa bo Hajara. Henda bwani yao. Henda wani programme ze habari. Subhanallah al-azim. Mtrume Ibrahim, hadjuseni hono amba, رب، ربنا، إني أسكنت، mimi tsihantsi, من ذريتي بواد، tsihantsi ye mwana, au tsihantsi o wana, بواد، harimwa désert, غير ذي زرع, kapvatsi hata miri wala mbendru yo wala, عند بيتك المحرم, sha ndo usoni mwa le nyumba yaho yahe ya Alkaaba. ربنا, e Mnyezi Mungu. Na mwishe mbendru ya mwana Ibrahima yaomba, ليقيموا الصلاة, wadjele wado swali. Subhanallah al-azim. Mdru adjo na bizarre. Ipvanu ngwambodje, wandru wado swali. Ipvanu ngawe mwe mashaitso. Ye mna mwana wa 6 mois. Na mwanamshe tsola langu lindo afe maudu awo usha utsina mbendru ya hula. Kuombo Mungu wa undraba madji pvala wa hano. Kuombo Mungu wa lamba hindru. No. Ye dua ya handani Ibrahim amba, ربنا ليقيموا الصلاة. Djele mdru mshe nde mwana wado swali. Yo nde mbendru ya mwando Ibrahima yaomba. رب اجعلني مقيم الصلاة. Mnyezi Mungu ndjele ndo swali. ومن ذريتي, no wana hangu wado swali. Yo nde mbendru ya mwando mdzadze mdru na mbaba mdru yabidi yimtabishe roho yahe duniani pvanu. Ndike mwana he katsu swali. Yo nde mbendru ya handani yabidi mdru yitabishe mdru roho. Raha neke mwana katsufanya hazi. Yewa, oui, yo katsubidi mdru alale, yo hata dua ibidi ziombwa. Yo hata dua ziombwa, fatiha zitolwa, swadaka zitolwa. Hayini zo fanya ibidi ufanye. E mwana ho aswali. Bof, iyo tsi ndrongo ya mzaha. Tsi ndrongo ya mzaha. Ya unégligé uka, aye mwana ngufanyo hazi, ye nguswali. Tsi ndrongo, yo ndrongo ibidi hutabishe roho. Ramasihu ramtsana. Bofu wana kwatsukiri uswali, iyo ngebidi watsaha solution. Bofu eno bedu wendi, iyo keti. Tsi ndrongo ya mzaha. Ida mwaho eka ketsu uswali. E mwana ya roho marumboni haho eka kadja duniani katsu uswali. Ye mwana ya wadhini wapvo yazalwa eka mba katsu uswali. Na le kalima la handani yaka we yazalwa, mdru wadhini we côté droite. Ye côté gauche mdru hakimulo. Yewa. Kamdru azalwa. Lazima pvwadje mdru pvanu mwana mme Isilamu yadje yawadhini. Nde mbendru ya handani yabidi isho hudja duniani shesha upveha hunu nde swala. Upveha hunu udjo uswali. Upveha hunu udjo uswali. Nguwadhini we côté droite. Mdru awadhini côté gauche. Bofu. Yeka mdru azalwa lapitali kapvatsi mwana mme pvala. Ye mwana mshe kana udjuwa ya mwadhini, kana ukiri. Mtrume hama katsudjuwa ya mwadhini, mwana mshe kado wadhini. Mwana mshe kawadhini, mwana mshe kakimu. Ndesho damamiche, mwana mshe kawadhini, mwana mshe kakimu. Mwana mshe kado wadhini, mwana mshe kado kimu. Ye watsabu mi ukimu eka ngamswali, apvo ngofanyo naye. Mwana mshe kado wadhini, wala kado kimu. Mwana mshe ye uswali bahi. Wakati wa swala udja, ngohimo uswali. Hadisi yaho isa. Haina mdru ngena izo yanikiwa. Haisa barindi, badi ngawe na règle, no mi ntsina règle. Mwenyezi Mungu nde udjuwa, hahantsi. Badi Mungu hahantsi ni mdru neze mdru yamnika. Mtrume hama kawadhini. Mtrume hama kado kimu. Ewa, wambilwa uswali. Wakati wa swala udja, ngo swala dhuhuri, c'est fini. Ngo kuwadhini ende tsena. Yeka ngami mwana mtiti, yo ça va, yo ngosomesiwa, yo ukiri na mwana mtiti. Mwe mwana ho kumsomesa mwana mshe mtiti, wo wakimu, ho wadhi, ngumsomeso yadjuwe namna mdru ako wadhi ne makalima, shada. Yo sababu yo kapvatsi problème, yo ngumsomeso yadjuwe. Sha eka mdru asa balighi, non. Eka mdru asa balighi, non. Ngona hata Mtrume sallam, haono mwana mshe ya balighi, ze règles zandiso roha, motro la hapva mna nguo mbili djau, habuwe mindru djau, Mtrume hambia ka non. Eka mdru asa balighi ankili ze règles zidja, yandzo ezi nguo uzibaye. Eka nge mtiti raha, doucement, doucement. Tsi mpaka fidjo. Eka nge mtiti raha, mdru mbalile mna doucement. Eka sa ngondo ya balighi, ndo wakati ambilwa ka djiba yezi nguo kamili. Ezi ndrongo za doucement, yawelewe, yaelewe, taratibu, hata hasa ze règles ngazidjao, ndo wakati ngiyo farudhu hahe. Sha eka nge mtiti, raha ketsi farudhu hahe. Katula mdru mbalila doucement, hata yadwelewe. Mtrume sallam haone motro wa mwambe, apvasa inu usa ubalighi. Lazima ezi nguo. Ili bana mdru yadwelewe. Sha eka ngawe mna motro mwana mshe 5 ans, 6 ans, utsidjo mtrina fidjo. Bo fuwa mbalile taratibu, utsi mtrine fidjo apvasa. Mtrine fidjo apvasa. Mbale taratibu. Doucement, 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 doucement. Yadwelewa ze ndrongo hamba mbapvi. Hata sa balighi ngubalighi umono ye, ngwendo 8 ans, 9 ans, ngwendo andjia ba. Mwane, pvasa usanga wena 9 ans, ngono, pvango romba, endo tsena mbo règles, bali mdru djiba yezi nguo, tukadwenda hawazi, ido wakati obligatoire. Sha sa nge mtiti, mdru nda doucement, mkata fidjo. Shele mtsidjo do shangaya. Tsidjo namna, pveza, pveza, mna mwana ula handiso uyenga, handiso nervera, hendo likola ta fidjo, c'est ma mère, il m'a dit ça, il m'a fait ça, il m'a dit quoi. Udjo neho kabala we djindru kafira, we mdru tsidjidje. Doucement, kabisa ndrongo zinu taratibu. Ya waswila sa nge na mbankili, woko ngudjwelewa uka, ya djibaye. Uka nge mtiti 4 ans, 5 ans, wetso, eni udjo hamba etso nda hamba direct likoli. Ngale hikima ya Mungu ne dini. Onge mtiti katswele hini ndrongo hamba etso nda hamba. Awusa udjitara ma problème wonso likoli. Utara ma problème harimwa mwana. Utara ma problème harimwa ze famille. Okendi ninge na 4 ans katsudjo amba no hamba djibaye, basi nde ule nde hambe, c'est ma mère qui m'a dit que si je ouvre comme ça, mimi kafiri. Wafo likoli, viens, viens, viens. Toi, tu dis à ta fille que toi, tu dis, toi, ok, mwana katsi akili mtiti. Eni hambile tsenda hamba. Iyo nde mana kwa dini inu, inu dini ndjema. Inu dini ya hikma, inu dini ya ankili, inu dini ya upanga, taratibu, sha tsi fidjo fidjo, ukapvo mdru asomo, ha, non. Tsi ndrongo ya fidjo, ngandzo rende doucement, doucement, doucement. Wakati wahayo ngo udjo hudja. Wakati wase ankili idja, handiso ona règles ya tsuparo ziwona, handiso roha damu ya tsuparo, mwana hangu ndzo. Pvala wakati ula kudjaka uroha damu, apvaha ngo roho damu. Wakati ula kudjaka dja apvaha ngawe djao. Apvasa inu ngono, nge ndjo ushanje djao. Wakati la sa nge na akili, handiso elewa. Watukufu, ili ripveze rende, esheleze habari. Bo wakati ngwendao, tsibakisha na minutes ntsashi, ramba katsandza dépenser 2 heures de temps. Apvo déjà ribakisha na 7 minutes à 8 minutes. Bizabaki 7 à 8 minutes. Ribakisha na 7 au rambe 8 minutes. Ripveze rende 7 minutes, ripveze ritimize. Amra djeula na kaya. Haizo mdzadze hatru Hajara. Wala tsama mi na cinq choses, ngapvo mwenzi mana ukabidi nipveze nizambe zo ntsanu, vite fait. Mdzadze hatru Hajara. Mtrume Ibrahima hadjuse mihono, nguhontso ye mwana harimwa désert, kapvatsi mba hindru, kapvatsi hindru, basi harimwa ye dua ya mwando yaomba. Hamba hindrini, itsi hantso wanangu harimwa désert, pvwatsombe ndru ya hula usoni mwa Alkaaba, hamba hindrini, ربنا ليقيموا الصلاة. Mwenyezi Mungu djaanlia wado swali. Na sele mbe ndru ya mwando mdzadze mdru abidi afikiri ke mwana katso swali. Mdru atsahe solution na shawiri. Haina dua ya duniani tsaho. Haina swala duniani tsaho. Iyo nde mana pvoka ungamweshelea usiku tsaula nadja pvanu nafurahi namwambiyani. Eka ngamwesheleao, ya audio nazitria pvanu ya mdzadze yamba ngamdjiliwa bo fundi ba ye fatiha ya famille djakabuli bo wana pvahangu waswaliyo namwambiyani usiku ula. Eweshelee ngudjo djwa tejeme namwambiyani usiku ula. Uka, félicitations bo mdzadze ba bo iyo kabuli nkuu. Ah, kabuli tsi mali. Kabuli tsi majumba, yo kabuli nkuu. Ko wana kwadjaka uswali hundja harumwa Fatiha, wana ngwaswali, c'est le premier kagoul. Ah. Apvo fu wana kwadjaka ndza ishe Kur'an apvasa wadja ngwandzo, ah, c'est le premier kagoul. Premier kagoul dans ce bas monde. Ili rendeleye watukufu mnisamihi mna une minute. Mtrume Ibrahima haendelea umbuze dua mendeni, فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Deuxième dua. Mtrume Ibrahima haombwe dua, hambe Mnyezi Mungu, ngamro djaila wado swali. Udjailiye duniya ze roho zahawo, wado andza Maka wadje Maka. Wado dja Maka pvanu. Mwahala pvwatso nyuma pvwatso mndru, Ibrahima ngombo dua, ye duniya, Mngu aritiye mahaba, na furaha ya udo andza Maka, rende raone Alkaaba yahe. فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Djaila ze roho zaho Waislamu pia wado djibwa na Maka, haina mndru ado tamani ende Maka. Ye dua yo itsondo mbinguni direct. Sontsi pia ridjuheni mndru ngutso tamani ende Maka. Mtrume Ibrahima atso iomba direct, itsoenda kabuli. Non, merci notre père Ibrahima. Mndru arombele dua yo randja ze fikira izo pia ni mndru ngutso andza ende Maka. Na mumtine j'aime spécial Mtrume Ibrahim. Na mumtine, wallahi, ngami sûr ka ende bi ulo yadjo andza ende Maka. Ngami sûr ka tsi muzale ni mndru amba daye. Haina mndru bofu yo nde rêve ya hangu nene. Umahala pvoko beshwa hwende mndru tso ridandza yende tsena. Beshwa hwende deux fois mndru tso ridamba pvondzo nende. Eka mndru mndru ze mwa yatso djwenda heni mwa. Ngapvo mndru wa musemre. Umahala pvoko ye ini mndru nde fikira he rêve ya mndru yende. Même hwende mndru tso ridandza ye aredje. Ko yi Mtrume Ibrahima ombwe dua. Hamba فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. Djailiya ze roho zaho wandru waamini Mungu wado djibwa we, wenda Maka. Wado enda iyo. Ili mndru ado djibiwa ikana envie enda iyo. Bahi la, hamba وارزقهم من الثمرات. Urudi upvehe mariziki mendji Maka iho, yatso iho. Haina mariziki ya duniani tso yapveha iho. Haina qualité ya mariziki tso yapveha iho. وارزقهم من الثمرات. Ile duniya ido enda iho yerudi ye parisa mariziki ya. Ye dua Ibrahima, bro, itsoenda mbinguni direct. Mungu ngono ye namna ya djailiya Maka. Haini bendru tsaha wenda uhedji ngotso ihundru. Ze ngo za rahisi, ze ngo tsi djidji. Haini shahula ushandza ngotso shuna. Pvala zila uko alimi hula. Yewa, zila uko alimi hula. Ze zinkudu ngazilo tsi dji Uganda na tsi dji dahu, avion zo ubala zende hula, zuzwa. Ezindru zile zindjuna, zile kazitsulimwa hula. Huono ze embe ne tsi djidjini, zila nde dua Mtrume Ibrahima ya iwomba. وارزقهم من الثمرات. Haini mendru tsaho. Wende hulo parisa ze reze ne tsi djidjini, ezinu ngazilimwa hunu. Ashe, zila nde dua nenge tsungo bale be hangula. Yo nde dua Mtrume Ibrahim, وارزقهم من الثمرات. Uwanike haina mariziki. Mungu awanika le gashi, ye petroli, ye mariziki, ye tsi djidji. Yewa, yela nde dua Mtrume Ibrahim. Le gashi lila. Wala nde dua Mtrume Ibrahim, yaombele wakane le gashi ne mafura, na ne nema, ila ne shahula, ne mariziki, ne ze mali zila. Badi matajiri, badi, ila Mungu nda, wala Mtrume Ibrahim. Haombela ze mali zila tsa zila ngonizo. Sha, owasa kwatsuzirumiya ha kheri ngwakufuru na uasi Mwenyezi Mungu. Watsi ngozirumiya na uasi na ukufuru na ila dua ya Mtrume Ibrahim ya iwomba. Subhanallah. Fundi, eshele bwa katusa ngo hisao, tsibakisha na 2 minutes. Tsibakisha na 2 minutes. Ewa, 2 minutes ndeza nibakiya, ebeze rende. Eyizo Mtrume Ibrahim hatimize dua, hendza. Mdzadze Hajara baki pvala, wapviri mna wakati, halala pvala, entswa pvila djuha, zendza ya zandisa. Hajara katsina mbendru ya hula, yengu lwende. Kapvatsi mbendru ya hula. Kana mba ntrende pvala bali ye nkodeni ya ihisa. Ye mwana ngena nyora, ye mwana ulo na simu wa lazima anwe madji, ye madji ngu ihondro da. Bo fungu hamwa, badi pvanu mwana ye uhamwa shandza anwe madji tsena. Ewa, mwana ye unwa madji, be lazima ya hamwe. Ye mwana swani nyora, na mwana mtiti, ngu hamwa, be ngwandzo anwe madji, katsundra madji ya hunu. Ambezo ntimize puyi. Katsundra madji ya hunu. Hajara, hadjuha rantsi mna mwana mtiti wola pvo ntsi pvala, Hajara hadjuha rambili, hangala wo mlima ulo hula, wakati wo kapvatsi nyumba, kapvatsi mbahiro, atso angala wo mlima montagne, ngo hula, Swafa, e kote ila ngapvo mlima wambwao Marwa, Hajara harambili, henda ndisa Swafa. Zaba ngutsaho mndru upviro. Nguho pvo mlima dju ya woneka ngapvo mndru upviro. Hau wadjeni ngodjuwa, harumwa désert ngapvo wandru wendo msafara wapvirao. Yawoneka ngapvo mndru upviro. Mahala iho peut-être, hau yawoneka ngapvo mbapvi hanu pvwalo isima, hau nyunyi, hau indrini, yaparisa mndru upviro, yambe nike pva madjio. Hadja renda ndisa swafu. Ngutsomba Mungu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allah, ya. Harambiya, ula kadjaona mba mndru, harambiya dzubu. Hende Marwa. Kadjaona mndru ahe, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah. Harda sihi, ya Allah, harda redjei Swafa. Hende Marwa, sept fois, ngutsotsaha madji. Pvatsu sisi Mungu hadjaaliya ridje ridjo enda Swafa na Marwa, dja mdzadze Hajara. Mtine j'aime spécial, notre mère. Yepvo yatabiha yenda Swafa na Marwa, Mungu haidjaaliya idjeke ibada, pvatsu ridjo enda riabudiye Mwenyezi Mungu, yahenda Swafa na Marwa. Hai. Sabu Hajara kautabiha, Mungu hadjaaliya indrongo Hajara yafanya, ngamwirendo ike ibada, Waislamu mdjo enda Swafa na Marwa. Ah, notre mère Hajara. Ismaila nge pvala, handisa, ureme mindru. Na mwana mtiti ngulilo, ngutsoreme mindru, pvontsi pvale, iduse mindru, ye madji ya Zamzamu yandiso roha hontsini. Ye madji ya Zamzamu yandiso roha hontsini mwe mindru ya Ismaila. Ye madji yala yandiso roha hontsini mwe mindru ya Ismaila. Ye madji ya Zamzam yandiso roha hontsini mwe mindru ya Ismaila. Hajara pvo yenda hula timizi ze sept fois. Hajara timizi ze sept fois. Basi pvo yatimizi. Pvo yatimizi ze sept fois wola Hajara. Pvo yatimizi ze sept fois. Haziya.